Czy zastanawialiście się, jaka jest, a jaka może być szkoła? United for the cause of education. Interesuje Was, jak rzeczywistość, w której żyjemy, wpływa na to, co dzieje się w szkole i jak szkoła kształtuje świat poza swoimi murami? O tym wszystkim będziemy rozmawiać w podcaście Fundacji Szkoła z klasą. Podcast z klasą. Jaka edukacja, taki świat. Dzień dobry, Marta Puciłowska, Fundacja Szkoła z klasą. Porozmawiamy dzisiaj o uważności, ale o tej uważności w bardzo konkretnym kontekście, to znaczy w kontekście mitów, które narosły wokół uważności, mindfulnessu. I moją rozmówczynią będzie Ewa Orłowska z Fundacji EduMind. Dzień dobry, Ewa. Dzień dobry, witam. Dobrze, że jesteś, bo mam nadzieję, że uda nam się kilka rzeczy rozwikłać. Może zacznę od swojej takiej własnej historii, z czym kojarzył mi się mindfulness, zanim zaczęłam mu się jakoś tam bliżej przyglądać. Zupełnie blisko przyjrzałam mu się, kiedy spotkałam Fundację EduMind na swojej drodze i kiedy EduMind i Szkoła z klasą postanowiły razem zrealizować projekt Krople Uważności. Ale zanim to nastąpiło, to czytając różne rzeczy w internecie, budowałam sobie takie wyobrażenia na temat tego, czym jest mindfulness. I myślałam sobie, że to jest taka super broń menadżerów z Doliny Krzemowej albo jakichś takich osób pracujących w międzynarodowych firmach, które osiągają tym nieziemski spokój, a to pozwala im osiągać niesamowite wyniki finansowe. Albo kojarzyło mi się to bezpośrednio z jogą i z jakimś takim stanem wyłączenia, totalnej relaksacji, pustki. No a potem spotkałyśmy się, zaczęłyśmy się temu przyglądać, zastanawiać się, jak można wykorzystać mindfulness w szkole. No i okazało się, że ta uważność to jest trochę co innego. Jak to jest z tymi mistycznymi doznaniami w mindfulnessie? Czy to jest o tym? No właśnie, my w Fundacji EduMind, uważność w edukacji, tak się nazywa w pełni nasza fundacja, już od kilku lat się zajmujemy właśnie tym, żeby wspierać nauczycieli. To jest nasze pierwsze marzenie, chociaż to marzenie jest bardzo takie bogate, bo dalej po to wspierać nauczycieli, żeby oni mogli fajne, zdrowe, dobre, mądre rzeczy robić z uczniami i żeby byli przygotowani, żeby fajnie się kontaktować z rodzicami, żeby z tego wszystkiego mogła powstać taka społeczność, w której jest przepływ, gdzie się słuchamy nawzajem, gdzie bierzemy siebie pod uwagę, gdzie widzimy, że razem możemy więcej, bo myślę, że to jest bardzo częste w naszych szkołach i nie tylko z powodu nauczycieli bynajmniej, że oddzielnie te trzy grupy funkcjonują i raczej są może nawet we wrogich obozach. No i jak ten mindfulness do tego wykorzystać, Ewa? No właśnie, mindfulness. Przede wszystkim wiele osób bardzo też reaguje alergicznie na samo słowo mindfulness, że ono jest właśnie z angielskiego i że my mamy swoje piękne inne słowa. I wydaje mi się, że uważność, staramy się u nas częściej używać słowa uważność niż mindfulness, chociaż mnie akurat to nie drażni, ale rozumiem, że za tym stoi taka potrzeba bycia realistą, zauważania tego, co jest w nas, a nie tylko łapanie jakby takie kompulsywne czasami nowości, nowinek, tego, co ty powiedziałaś, Marto, że Dolina Krzemowa i jakieś odleciane sprawy odlecianych osób, które mają nam właściwie wejść i pomóc, tak, w codziennym życiu, to wydaje się kompletnie nierealistyczne. Uważność opiera się na badaniach naukowych, które przyglądają się, jak działa mózg. I u nas w fundacji nigdy właściwie nie wprowadzamy żadnych elementów, czy na naszych programach nie ma nic, co byłoby mistyczne, co byłoby też włożeniem kogoś w jakąś sytuację, wywołaniem jakiegoś stanu osoby. To są zawsze zaproszenia do badania, co się pojawia teraz w twojej świadomości, tu, tam, w takiej sytuacji, w innej sytuacji i odkrywanie tego i krótki komentarz. Elementem treningu uważności jest też takie umiejętne dopytywanie, zadawanie pytań
polegających na tylko zaproszeniu, żeby ta świadomość uczestnika kursu wyświetliła w pełni to, co on rzeczywiście przeżył. Nie jest to wkładanie nowej wiedzy, czy napieranie na to, żeby on znalazł się w jakimś miejscu, ale raczej właśnie, żeby rozświetlić trochę. Nasza uważność może być widziana jako latarka, którą każdy z nas ma, ale czasami nią machamy jak opętani to tu, to tam i to nic nie daje i nic nie widzimy. A czasami właśnie zaproszenie takie, że a co by było, gdybyś wolniej machał na chwilę i gdybyś skierował to tam do rogu, to co tam widzisz i jak się masz z tym? Czyli to jest, jeżeli dobrze cię rozumiem, bardzo bycie samemu ze sobą? Z tym, co do nas przychodzi, ale w jakimś dystansie oglądanie tego, co się dzieje. Czy ja dobrze rozumiem? Tak, jeden z mitów taki to jest na przykład, że uważność to jest brak myśli, prawda? Że my musimy mieć pustą głowę i w ogóle osiągnąć jakieś tak zwane przysłowiowe czy oświecenie. Pewnie to poprzez skojarzenia z medytacją. Nawet to jest tak, że w uważności korzystamy też z medytacji, ale po pierwsze one na ogół nie są tym, co powszechnie się sądzi, czym medytacja jest, ale też nie tylko robimy medytację, tylko robimy też bardzo drobne ćwiczenia, które można zrobić w każdej sytuacji w życiu codziennym, na przystanku autobusowym, prowadząc auto albo stojąc przed klasą, zanim zacznę zajęcia. Więc nie jest to egzotyczne, ale jest też bardzo praktyczne z tego, co mówisz. Tak. Bo wydaje się z takiej właśnie narracji pop o mindfulnessie czy o uważności, że to jest jakiś potrzebny, ekskluzywny moment, wyjątkowa sytuacja, być może jakieś nieoczywiste zasoby, a to, co ty mówisz, są to rzeczy, które można wykonywać w codzienności. Tak, właśnie badania nad systemem nerwowym człowieka są takie interesujące, bo od kiedy możemy skany mózgu żyjących ludzi robić, to widzimy, co kiedy się uaktywnia. I okazuje się, że jedno i drugie, znaczy człowiek jako całość, to jest zarówno ta strasznie praktyczna część. Chcę przeżyć. Odziedziczyłam te geny po przodkach, które mi dają właśnie wyposażenie ku przeżyciu i mam różne mechanizmy, które się uruchamiają, kiedy na przykład może jestem w zagrożeniu, a również może nie dla każdego już to jest taka sama duża część, ale mam też część, która może pragnie wiedzieć więcej na swój temat, pogłębić jakieś rozumienie siebie, iść w stronę, czy to, co ja robię i teraz, i tak jak żyję, czy to w pełni rzeczywiście daje mi takie poczucie, nie wiem, sensu, radości, może radości. Więc uważność też łączymy ze szczęściem i nawet na szczęście poprzez okulary uważności można popatrzeć jako na umiejętność. No właśnie, umiejętność, bo też wielu osobom uważność kojarzy się z pewnego rodzaju czymś danym z zewnątrz, z jakimś oświeceniem, z jakimś darem. To, o czym ty mówisz, to jest trening. Czy uważność można ćwiczyć? Dokładnie. Uważność też można wyobrazić sobie, tak jak mięsień fizyczny. My ćwiczymy i chodzimy na siłownię, wykonujemy pewne ćwiczenia, podnosimy ciężary i mięsień rośnie. Samo to, że wiemy z książek, co się dzieje na siłowni, bez chodzenia tam, kompletnie nic nie zmienia na poziomie mięśniowym. To samo z uważnością. Samo rozumienie, czy też przeczytanie książki. Bardzo niewiele osób jest w pełni w stanie skorzystać z uważności poprzez po prostu czytanie książek i uczenie się bez kontaktu z inną żywą osobą. Mam głównie na myśli zresztą instruktora uważności, wykształconą osobę, profesjonalistę, czy osobę, mówimy instruktor, nauczyciel uważności. Dlatego, że to zawsze co innego podkładamy. Ta narracja nasza jest inna, inne wnioski wyciągamy bez pytań dodatkowych nauczyciela, a inne wtedy, kiedy właśnie jesteśmy zachęceni do tego, żeby zobaczyć, czyli to jest na przykład dla ciebie ważne, albo to jest nieważne, albo czekasz na coś innego, a to raczej chcesz pominąć. I nie jest to znowu narzucenie właściwego sposobu bycia,
tylko raczej zaproszenie do tego, żeby włączyć te 360, żeby zobaczyć, a co jeszcze widać. Ewa, ale mówimy o tym, że to jest ćwiczenie. Żeby podać naszym słuchaczom jakiś przykład. Będę za chwilę jechała rowerem przez pole mokotowskie. Co małego mogę zrobić, żeby ten mój mięsień troszkę poćwiczyć? Wiadomo, że to będzie bardzo lekkie ćwiczenie, raczej taka rozgrzewka, ale co mogłoby to być? Przede wszystkim tym miejscem obecności dla nas jest właśnie nasze ciało. I nawet mówimy, że my żyjemy bardzo często mega w głowie, strasznie dużo właśnie planujemy, myślimy i to jest super, tak? Ale wymyślamy też bardzo fajne rzeczy jako ludzkość. Natomiast ciało pozostaje w odstawce. W pewnym sensie dla pewnych osób, w pewnych sytuacjach ciało jest tylko wieszakiem dla głowy i głowa jest ważna. W szkole tak jest też czasami, a szczególnie teraz, kiedy już jest tyle dzieci, na przykład się zwalnia z lekcji WF-u, albo WF jest jakoś niefajny, nie tak podłącza nas pod ciało, jakby to było dla nas naprawdę odżywcze i ożywcze. Więc uważność i w treningu 8-tygodniowym, klasycznym uważności, też tak, do jakich my tutaj zapraszamy w naszym programie, pierwsza, druga, trzecie zajęcia to jest na różne sposoby podłączanie się pod świadomość ciała. Co ja czuję? Więc kiedy wsiadasz na rower, to zabrzmi znowu właśnie tak paradoksalnie i banalnie. To czy czujesz, jak naciskasz i jak te pedały idą góra-dół, jak mam świadomość prawej stopy, lewej stopy, prawej stopy, lewej stopy. I trochę mam tą świadomość, trochę też może poczujesz, że siedzisz na siodełku, bo głównie te miejsca, w których ciało się opiera, to bardzo dają silne sygnały, więc tam najłatwiej naszej uważności wylądować, jak chodzi o świadomość ciała. I zapewne po chwili, kiedy będziesz tak jechać, prawa stopa, lewa stopa i czuję, że siedzę i prawa stopa, lewa. I potem uwaga gdzieś odpłynęła. Na przykład myślę sobie, fajnie jest tak jechać, fajnie jest tak uważnie jechać, no super, i słońce świeci i w ogóle i dzisiaj jeszcze zrobię to i tamto, i uwaga właśnie gdzieś odpływa. Druga część to jest oswojenie się z tym, że uwaga taka jest, że gdzieś odpływa. No jeśli twoim ćwiczeniem w czasie tej dalszej jazdy jest być świadomą swojego ciała, to zapraszasz ją z powrotem. Mówisz, a co ja dalej? A jak ja czuję? Moje stopy, prawa, lewa i siedzę i prawa i lewa. Może czuję też więcej, bo ja to bardzo zawęziłam. Czuję dotyk wiatru na policzkach, czuję może promienie słońca, które mnie gdzieś ocieplają. Czuję, jak to wszystko przenika przez moją kurtkę. Czuję też oczywiście dłonie na kierownicy i tak dalej. Więc tych punktów, tych miejsc w ciele jest bardzo dużo i jak widać, to jest właśnie to miejsce trenowania, tak, że uwaga będzie odpływała, ale wiem, gdzie chcę ją zaprosić z powrotem i szczególnie do obecności w ciele. To jest najłatwiejsze, to jest zawsze gwarantowane, że tak, wyląduję w tym, co jest teraz. Będę obecna, jak zbadam ze sobą, jak to czuję w ciele. Bardzo dziękuję, będę testować. Ale słuchaj, no bo mówisz, jestem tu i teraz. Takim kolejnym mitem wokół uważności, który się pojawia, to jest to, że uważność odcina nas od przeszłości, odcina nas od przyszłości i pozostawia nas w jakimś takim niedookreślonym teraz. Jak to jest? No właśnie. No z tym odcina to już bym polemizowała, bo nie wiem, czy odcina. Chodzi o to, że właśnie nasza uwaga jest taka, że wędruje. Nawet się porównuje do różnych zwierzaków. Na przykład do szczeniaka małego, pieseczka, który ma to do siebie, że nie usiedzi długo w jednym miejscu i na siłę też go nie utrzymasz i on zaraz gdzieś tam szuruburu i przynosi jakieś stare skarpety spod łóżka, czy jakieś tam stare papiery, gdzieś coś dawno temu spadło. W ogóle nie wiem, nagle przypomniała mi się koleżanka po prostu z dzieciństwa. Skąd mi się to wzięło teraz? Nie wiem. Właśnie tak moja uwaga działa, prawda? Może to jest kolor twojej bluzy akurat, który sprawił to, że coś ja mogę nawet kombinować, ale czasami kompletnie nie znajduję tych połączeń. To jest uwarunkowane ewolucyjnie. Nasz umysł cały czas jest właściwie na czacie, na takim czatowaniu, może nie na czacie, bo to od razu nam się skojarzyło z inną sytuacją internetową. Czatuje, bada, czy jesteśmy bezpieczni.
I to jest taki stały rodzaj gotowości do tego, żeby to badać. I jeżeli nie opiekujemy tego tematu, na przykład zapraszając uwagę do ciała, to jesteśmy bardzo podatni na to, żeby być tacy rozedrgani. Dlatego, że jest bardzo dużo bodźców naokoło nas i nasz mózg tak funkcjonuje, że nie potrafi sobie nic odpuścić. On musi wszystko przepuścić, czy to jest okej, czy to jest okej, czy to jest podobne do czegoś, co już znam. To się dzieje kompletnie poza świadomością, a jesteśmy cały czas zajęci. Cały czas zajęci. Więc wracając do twojego pytania, które już zapomniałam. O przyszłość i przeszłość. Właśnie. To przyszłość i przeszłość to są też właśnie te wyskoki, tak? To znaczy, kiedy rozmawiam z tobą i zaczynam myśleć, co ja jeszcze dzisiaj właściwie mam do zrobienia, zaraz, to ja, mówiłam, że mam go odwieźć. Nie, no to wracam, tak? I w wielu sytuacjach one nam będą dobrze służyć, dadzą nam efekty, dadzą nam poczucie spełnienia i sensu, kiedy jesteśmy w nich obecni. Więc ważne jest umieć być w teraźniejszości. Ale to nie jest jakoś mistyczna teraźniejszość, aczkolwiek jest ważne i potrzebne umieć kontaktować się ze swoją przeszłością. Jest ważne i w wielu sytuacjach cudowne móc planować swoją przyszłość, swój rozwój, tworzyć jakieś nowe rzeczy, prawda? Także to zupełnie, powiedziałabym raczej, chodzi o to, aby umieć wracać do teraźniejszości wtedy, kiedy tego chcę. I być w przeszłości wtedy, kiedy tego chcę. Czyli to jest o decyzji też, tak? O tym, że ja podejmuję trochę decyzję, dokąd pójdę w swojej świadomości. A co jest, kiedy w tej świadomości mojej, bo mimo, że ja już rozumiem dużo więcej, to nadal czuję, że z tej naszej rozmowy o uważności płynie taki ogromny spokój. A wyobrażam sobie, że te emocje, które w nas są, mogą być zarówno pozytywne, jak i negatywne. Co robi uważność i czy w ogóle opiekuje takie emocje, które są mocne, nacechowane negatywnie. Żadna emocja nie jest zła, ale mówię o złości, o frustracji, o niepokoju. Co z tym w uważności? Tak, uważność zawsze zaprasza do tego, żeby właśnie mieć ramiona szeroko otwarte, czy też 360, widzieć wszystko, dopuszczać wszystko, właściwie niczego nie wycinać. Ale co innego jest nie wycinać, a co innego również jest wiedzieć, a co mnie najbardziej w tej chwili interesuje i czy ja mogę odstawić to coś, co na przykład jest dla mnie rozproszeniem. Mam plan, żeby dokończyć, nie wiem, instrukcję przeprowadzenia ćwiczenia dla dzieci w klasie. Jest ktoś, kto strasznie hałasuje i mnie to bardzo wnerwia, albo on po prostu kogoś tam drażni, bo go długopisem tak pyka, swojego sąsiada, albo strzela z długopisu i to mnie denerwuje. I teraz są rzeczy, które ja mogę wybrać. Albo nie dam rady kontynuować mojego planu i chcę zająć się najpierw tamtą sprawą, albo traktuję to na chwilę jako to jest dla mnie rozproszenie, odpuszczam sobie ładowanie mojej energii w to, żeby go obserwować, nakręcać się w to, że jak on strasznie jednak przeszkadza i jakie to jest naprawdę okropne i wracam do swojego planu i trzymam się teraz mojego planu. Ta efektywność, o której mówiłaś, która tak niefajnie zafunkcjonowała u ciebie, ta Dolina Krzemowa i tak dalej, to chodzi tylko właśnie o to, żeby absolutnie być świadomym, co jest moim planem i kierunkiem teraz, co jest dla mnie ważne, co chcę utrzymać w centrum uwagi, a co jest rozproszeniem, szumem, który potrafię wyłączyć. I wiemy zresztą, że my, ludzie, potrafimy takie rzeczy robić, że jak się mega na czymś skupiamy, nie słyszałam, że ktoś wszedł do pokoju w ogóle, tak? Więc nasza uwaga potrafi znacznie więcej, niż nam się też na co dzień wydaje. Jest takie bardzo ciekawe badanie, które lubię wspominać na temat tego, że uwaga ma swoje tajne akcje. Studenci amerykańscy, jak zawsze, byli przebadani. Wiadomo, oczywiście. Przez amerykańskich naukowców. Oczywiście, chociaż nie wiem, ale już nie wgłębiajmy się w to. Wiem, że byli to studenci amerykańscy. W każdym razie pytanie było takie, słuchajcie, przeczytamy wam tutaj listę wyrazów. Na tej liście były takie słowa jak biały, słodki, herbata, słodka kawa, mieszanie, słodycze, czekolada. A po jakimś czasie te same słowa zmieszane z innymi słowami i zaproszenie. Zaznacz to, co słyszałeś za tym pierwszym razem. I była jedna
pomyłka, którą większość z nich popełniła, czyli zaznaczali słowo, które wcale nie było wypowiedziane, zapisane na pierwszej liście, a jednak mylili się. Jakie to było słowo? No kawa oczywiście. Nie, to był cukier. Ach. Ale to też jest fajny Każdy trop. opowiada swoją historię. To jest fajne. Wy tego nie widzicie, ale ja tu swoją kawę mam Dobra, zawsze. właśnie. Więc twoja uwaga tutaj się zafiksowała. A tam to wszystko, co powiedziałam, prawda, to było jakoś tam powiązane z cukrem. Te kryształki, to biały, to mieszanie i tak dalej. Więc to pokazuje, co robi nasz umysł. Po prostu pracuje cały czas, bada. Nie był kompletnie zaproszony do tego, słuchaj, jaki jest wspólny mianownik, tak? Powiedziałaś o studentach, ale ja skierowałabym nasze myśli ku szkole, domykając powoli tę opowieść o mitach wokół uważności. Spotkałam się z takim określeniem, że mindfulness to jest, ty zresztą też użyłaś w naszej rozmowie przed nagraniem tego określenia, to jest takie narzędzie do pacyfikacji dzieci w szkole. Że nie jest. No ale taki jest mit. Taki jest mit wokół tego i te dzieci wtedy są spokojne, zrelaksowane, wyciszone i łatwiej uczestniczą w zajęciach dydaktycznych. Czy mindfulness tym właśnie jest? No bo nie jest. No właśnie nie jest. I jeszcze teraz też mi przychodzi, w poprzednim pytaniu zapytałeś, co z innymi emocjami, że ja mogę być świadoma tego, że na przykład jestem zła, ale teraz nie dam się porwać temu dalszemu jakby nurtowi, które się z tym łączy. No zwykle jest, jak jestem zła, to jest tam cała opowieść i tak dalej i mogę dać się porwać tej emocji. Co innego jest zrobić krok w tył i to zaobserwować. Powiedzieć, tak, jestem zła i nawet czuję, że szczęka mi się zacisnęła. Okej. A co ja właściwie robię teraz? Robię to i to, rozmawiamy. Dobrze, to ja wracam tutaj. Więc w szkole jest to marzenie, prawda, żeby coś zrobić z dziećmi, żeby one się lepiej skupiały, albo też, żeby nie przeszkadzały. To są takie dwa zupełnie zresztą naturalne, myślę, dla osób, które doświadczają często rozproszonych uczniów i hałasu. W szkole też jest hałas straszny najczęściej. Wszyscy na tym jakby na co zwracają uwagę, że cierpią dorośli, szczególnie chyba są świadomi tego mocno. Więc nie jest to narzędzie do pacyfikacji, ponieważ istotą w uważności jest zauważenie tego, że system nasz nerwowy pobudza się i wycisza na zmianę. I ta pulsacja nas interesuje. Właściwie chodzi o to, żeby mieć dostęp i do pobudzenia, wtedy kiedy chce być pobudzona, i do uspokojenia, wtedy kiedy chce się uspokoić. I mogę powiedzieć, że ta obecność w ciele na przykład, czy inne ćwiczenia często dają ten, powiedziałabym, uboczny efekt bycia spokojnym. Ale nie jest to celem samym w sobie, nie dajemy na to nacisku, że po to ćwiczymy uważność, żebyście byli wreszcie spokojni. Nauczyciel, to jest też bardzo ciekawe w uważności, kiedy wprowadza ćwiczenia, bardziej jest blisko uczniów. Na przykład może powiedzieć, hej, jesteśmy teraz wszyscy jacyś tacy może napięci, była jakaś trudna wiadomość albo coś dowiedzieliśmy się nieprzyjemnego, a mamy się na czymś skupić, albo będzie zaraz test, może wspólnie pooddychajmy. To jest coś, co nauczyciel może zaproponować dzieciom i to jest tak samo dla niego, jak i dla nich. To też jest zupełnie, kiedy mówimy o narzędziach, że to jest narzędzie do czegoś. W uważności właściwie nauczyciel robi tak samo ze sobą coś, nazwijmy to, jak i z uczniami, a więc nie jest już tylko tym operatorem narzędzi. I kiedyś taka śmieszna rzecz mi się przydarzyła, kiedy prowadziłam zajęcia oddzielnie dla nauczycieli w szkole, z uważności 8-tygodniowy kurs, a oddzielnie takie zajęcia też 8-tygodniowe, ale krótsze i właśnie dla młodzieży z slajdami i tak dalej. I pewna nauczycielka powiedziała mi potem, wiesz co mi się zdarzyło? Ja tu sprawdzam listę, a Janek, wiesz, ten co zawsze siedzi w pierwszej ławce i on zawsze właśnie są tacy uczniowie, którzy są zawsze przygotowani i strasznie chętnie uczestniczą. I ja sprawdzam listę, a on mówi do mnie, a ja wiem co pani robi, Ona tak trochę nie czuła się komfortowo, mówi, pani oddycha. I chodziło mu o to, że ona robi rzeczywiście w takim momencie, kiedy no na przykład drażni mnie coś. Może poczułam właśnie impuls takiej złości. Może chciałabym, żeby tego było dosyć. Poprzez uważność nauczyciel uczy się też, że kiedy on sam nad tym panuje, nie idzie w tą spiralę, że teraz ty mówisz głośno, to ja jeszcze głośniej ciebie uciszę i idziemy wszyscy do góry,
Tylko ja robię, to może ja zrobię, 3 głębsze oddechy i coś się wydarzy. I bardzo często tak jest, że to, jak my jesteśmy ze sobą, to daje poziom spokoju. A co więcej, inna osoba, z którą pracowałam, która przygotowała dla dzieci, które uczy angielskiego, ale ma zawsze taki leitmotiv na każdy rok, przygotowuje i wzięła właśnie uważność jako leitmotiv. Ona już wzięła mindfulness jako leitmotiv na cały rok i zrobiła z dziećmi właśnie takie małe słoiki z gliceryną i z brokatem, które symbolizują to, jak nasz umysł potrafi być niespokojny i pobudzony. Kiedy potrzęśniemy takim słoiczkiem, to wszystko tak tam jak się mieni i fruwa. Jak taka świąteczna tak, kula. Jak te pamiątki z Paryża czy skądś tam też. A potem jak nią nie ruszamy, to ona opada. I właściwie dzieci nawet dosyć małe się zaprasza do tego, popatrz na to chwilę, jak to opada. Po prostu patrz na to. I one uwielbiają te swoje słoiczki. Mają je w pracowni u Anety. I przylatują ona mówi często, przylatują na przerwie albo po lekcjach. Mówią, teraz już pani skończyła lekcję, teraz będzie pani miała dla nas czas. My chcemy patrzeć my chcemy uspokajać umysł. Więc no właśnie, więc ten spokój jest ewidentnie jakby w temacie i nasz spokój nauczycielski, prawda, nasze materiały tak się właśnie nazywają, nie bez przyczyny. To nam tak zagrało. A swoją drogą właśnie w pokoju nauczycielskim często nie ma spokoju, prawda, bo tam jest często hałas i też narzekanie i tak dalej. No i emocje są zaraźliwe, my po prostu idziemy coraz wyżej i wyżej. Ale możemy zrobić wydech, to zapraszam. Zrób parę dłuższych wydechów niż wdechy. To będzie to coś, co może otworzyć ci spotykanie się z tym, jak tak prosta rzecz może wprowadzać właśnie trochę odprężenia. To zapraszamy teraz do wzięcia kilku głębokich wdechów i kilku głębokich wydechów. I jeszcze właśnie wydech dłuższy niż wdech. Dokładnie tak. Zapraszamy też do spokoju nauczycielskiego i do korzystania ze wszystkich materiałów, które dla Was przygotowaliśmy wspólnie. Fundacja EduMind, tak, Uważność w edukacji. I zapraszamy też na naszą stronę facebookową, można dołączyć do grupy nauczycieli, dla których też mamy zwykle jakieś materiały, co w każdym miesiącu związane z uważnością w szkole. Tak jest, a wszystkiego tego szukajcie pod hasłem Krople Uważności. Fundacja EduMind, Uważność w edukacji i Fundacja Szkoła z klasą. Projekt Krople Uważności. Śledźcie nas, szukajcie wszystkiego, co z tym hasłem jest związane. Zapraszamy do udziału w spotkaniach, zapraszamy do korzystania z materiałów, a wszystko to dzięki AstraZeneca i Young Health Program. Do usłyszenia. Podcast z klasą. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Fundacji Szkoła z klasą. Więcej o nas możecie dowiedzieć się na www.szkołasklasą.org.pl. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.